ki tā tātou kaupapa Tūao Toa. He wahine kua huri i tōna ao ki te āwhina i tona whānau me te hapori whānui hoki o Kaitaia. Ko Annie Taurua tona ingoa, nāna tētahi whārangi pukamata i tīmata kia kōrero ki te hunga pērā ki a ia e ngaua ana i ngā raru o te pōharatanga me pēhea hoki e hiki ake anō i a rātou. Ināianei kua hau tona rongo ki te rohe whānui. Te whakarite kai te mahi a Annie Taurua hei takoha atu ki te hunga kāinga kore. Basically dries that we get given or we get given koha to um be able to make make little mini things for whānau. Ko Awhi Kaitaia tētahi o āna kaupapa hei whakapiki i te oranga o te hapori. The housing situation has a, a big issue here in the Northland, uh, especially when, um, when you think that they don't need to be in that position being in the far north. Hei tāna i te pāhotanga atu o ētahi pūrongo mō ngā kino o Kaitaia. Police in the far north say they're under extreme pressure. Ka toko ake te whakaaro kia tīmata i tētahi whārangi pukamata me te kimi kaupapa whakaora. What I wanted to do is to show whānau that they can do things because we're clever. Māori are clever. Sorry about it, we are clever across the board. 28 ngā tāngata e whai ana i a ia i te whārangi Annie's Way of Life. It engaged with a lot of the right people, you know, and knowing that I could do that from a dot looking at me all the time um, and reach out to thousands of people was um, was cool. You know, I got to like relate. They related to some of the topics. Um, they shared their views. Kei te whiwhi penihana a Annie, koirā hei tāna i pirangi ia ki te āwhina i ērā o ngā whānau penihana. They gotta wait for a payday on a Thursday, however, that's not gonna tie them as a whānau, so what can they do productively to get them out of that situation? Instead of thinking, oh, I'm gonna wait till payday, or I'm going to go and borrow off the cuzzy. E whakapono ana ia mā te hapori anō te hapori e hiki ake, ko te tūmanako mā ōna mahi katoa e puta atu ai a Kaitaia i te pouri ki te ao mārama.